taith yw sy'n nesaf, mewn ardal anghyfarwydd i'r tri arall. Ond a fydd siwrne'r pobydd ifanc wrthant pawb. Helo, dwi wedi penderfynu mynd â chi i rywle sydd yn agos at fy nghalon. O, dwi'n licio am hwnna'n bersonol, neis. Mae ddim yn trec mawr hefyd, does ddim gen i lot o amser rydd o ran gweithio llawn amser a yn pobi. So mae taith yn un lwp mawr. Ni'n dechrau'r un maes parcio Blaen i'n benni. Ni'n fynd lan ochr y mynydd tuag at y prif reidr, a wedyn ni'n dod nôl lawr ar hyd yr afon. Mae'n swnio'n daith wahanol, lot mwy i fewn yn y goedwig. Mae hon fi'n edrych mlaen i'r fwyaf, achos o'r elfen bersonol sydd amdano fe. Mae yna lot i weld, mae yna nifer fawr o reidrs ar y ffordd fyny ac i lawr, a hefyd mae yna lot o fwyd. Y tro hwn mae Hiw sy'n arwain yn brydlon, y gweddill sy'n hwyr. Ydych chi wedi bod? Dyw un ddim yn dechrau da, di fe? Na, ni ddim. Fi'n teimlo lot yn well heddi, fi'n edrych yn well heddi. Mae'n iawn, dwi'n fawr o gyfal. Dwi'n teimlo bod Hiw dan bwysau heddiw i roed bwyd da i ni ddechrau ni. Mae'r picnic yn barod, fi'n gobeithio bod chi'n mynd mwynhau. Fi'n poeni bach fod e'n taith llai na un ffion, ond fi'n gobeithio bod y picnic yn mynd i helpu. Mae di rhybuddio ni bod yn bell iawn, felly da ni'n mynd i disgwyl taith cerdded hir. Mae lot o goed i weld, so be arall da ni'n mynd i weld y blaen dan coed e. Rhywbeth bwytadw i gobeithio gethyn. Ddim ar i fynd? Off ni? Mae'n fore Sul. Ond beth fydda'r pedwar yn gwneud yn arferol ar fore Sul? Mi fyddai yn achlysurol yn mynd i chwarae'r organ yn capel, lle mae'n rhieni yn aelodau yn Llandudno. Mewn ffordd, dwi wedi cael yn enian magu yn mynd i'r capel, a dwi'n falch o gael mynd i'r gymuned yna. Be amdano chdi, Ffion? Dwi'n atheist cryf. Di hynna'n rhywbeth erioed felly, so ti'n yn ifanc iawn? Na, o'n i'n mynd i ysgol Sul yn ferch ifanc. Sam o beth y gwyddoedd, nath rhywbeth newid yn ymhenni. O'n i'n meddwl, hang on, beth yw'r peth ma dwi'n dilyn? Rhydd i bob un i feddwl a i gredu a i wneud be bynnag ma'n y moyn, ond dwi ddim yn mynd i fod yn rhan o'r institution na. Mae profiadau crefyddol Hiw yn wahanol eto. Ar ôl dod allan hoiw 2 flynedd yn ôl, nes i kind of cwympo allan o gariad gyda'r crefydd ar ôl i'r capel yn ei mynd i, pleidleisio yn erbyn cael priodaethau unrhyw. Ie. So mae'n anodd i fi o ran, oedd mam gi fi wedi pleidleisio am hwnna. So ar ôl i'r hi farw, o'n i'n teimlo bach yn erbyn y grefydd a gweld fod nhw ddim moyn pobl fel yna. Felly fysa ti'n peidio mynd i gapel wan? Ti'n rhywbeth ti'n cadw draw o ffwrdd yna fo felly? Na, fi jyst ddim yn mynd. Dwi agor y lan fel nes i yn gynharach yn eitha odd i fi, cos fi'n eitha person caeedig, nes i ffeindio fel fath o comfort yn y grŵp, so maen nhw'n pobl yn ffantastig. Chwarae teg, ia, ifanc, mae gen fo lot o ffordd i fynd efo datblygu fel oedolyn a prosesu sut mae'n teimlo am gwahanol bethau ni fywyd, o'n i'n teimlo'n breintiedig fod o'n gallu rhannu yr un agwedd efo ni. Ac mae pawb yn barod i rannu gwybodaeth personol heddi. Wel, fi'n single a... Ready to mingle? Na, no way, fi'n strong yn y cefn woman. Ddim angen unrhyw ddyn arna i. Llai am y lyflaeth yn ôl at y byd natur, ac mae'r criw wedi cyrraedd y reidr fwyaf. Da ni wedi cyrraedd? Dyma ni. Cool. Cool. Mae lot fawr o ddŵr yn hwn. Yn weithio pan mynd o blaen, mae fel un trickle bach yn y canol. Ydy am ydyn nes, Gan i fynd ati? Ti'n mynd gynta? Ie, off ni. Motiwch yn mewn llethreg. Pa dy ddisgyn, de? Diolch am yr hybydd. Pan ych chi'n cael cymaint o hynny o rybyddion, ych chi'n gwybod beth sy'n bown o ddigwydd. O na, ti'n iawn? Wel, slip. Iechyd y diogelwch ddim ddigon da, bydd e'n cael ei marco lawr yna nawr. Ie, dyna'r broblem o gael cyfreithiwr ar y daith. Mae'n gweld pob cyfle i faglu. Mae'n siom bod hwn mor llethreg i fynd tuag at y dŵr. Bydd y rhaeadr yn noco fi'n fflan.
Dyna pam fi'n mwynhau dod ar y wac yma, cos mae bywyd yn eitha prysur gyda fi. Fi'n gallu diflannu am awr, heb ffôn symudol, heb signal, a mae neb yn gallu cael gafn o fi, yn eitha neis, jyst i ymlacio a gwrando ar y dŵr. Oedd rhywun sôn fan ni bod o'n hoffi dod yma jyst i gael ymlacio hwn di lefo i gael chill, a dwi'n dall am beth sgynno fo mewn golwg. Picnic! Ac fel cogydd, allwch chi sicrhau bod picnic hiw yn safonol. Teic ar te Cymreig, mae yna ganddyn ni cawl, tatws a cennin gyda brownies, picer y man, bar y bryth a sgon caws i fynd gyda'r cawl. Bocs bwyd. O, diolch. Be, un o'r un fel hyn? Nice. Oh my god! Ew, mae hwn yn edrych yn lyflu. Waw, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Mae'n iawn, dim problem. Dwi'n mynd i gychwyn, sad. Mae cawl yn dipyn o thema yn y raglen yma hyd yn hyn. Cawlach picnic ffion ddoe, a cawl go iawn heddi. Oh my god! Cael beth yw ta? Cawl cennin a tato. O, diolch. Dwi'n teimlo'n gas yn yna beth eisiau amdan picnic fion, ond na, mae yna ôl ymdrech heddiw chwarae teg. Fydda'n deitha chi faint o'r nis oedd y cawl yna. Rwy'n i fod gwybod sy'n gwneud picnic. Student ydw i, sa'n byth da. Mae yna rei bobl allan. Nag i bod fi eisiau mynd mlaen amdano fe, ond digon o de a choffi twym i bawb heddi hefyd. Coffi. Coffi, diolch yn fawr iawn ti. Panad poeth, dyna fydd yn isio panad bach poeth. Wel, mae rhaid fi ddeud hiw, mae dy fflasg di'n dal gres lot gwell na fflasg fion, de. Mae'n dal digon i bedwar. Ond, mae fe'n neud sens, reit? Fe dyle fod yn neud mlaen y Seasonal picnic. No nhw yn gas am yn he, ond sa'n beio nhw achos oedd y te yn hollol disgusting. Coffi heddi di llosgi tafod fi ddo. Marco lawr am na. So beth am edrych pa fath o cacennes? O, hyfryd ddydd. Cacs hefyd. Twix, brownie Mars, bach o bar y bryth a picer y man hefyd. Wow. Fi fel plentyn bach pan fi'n bita fi fel, os ys fi licio rhywbeth, fi fel, na, garw na dretha. Come on, cymharwch y pobydd a'i picnic a'r ferch oedd yn hungover a ddim di paratoi dim byd. Wrth gwrs mae picnic yn mynd i fod yn well. Ti'n treial dylanwadu ar yn sgorio i, wyt ti? Na. Hyfryd. Dwi'n gwybod bod oedd y bwyd yn hollol ffantastig yn hiw, ond mae rhaid i gyd bwyso hefyd. Da ni yma i fod ar daith cerdded oes. Ond mae fe'n loads. O Pennod fi'n lif. Wel, ie, mae dyfolad i'n llawn. Na'r unig draffaeth y glaw yn dyfe yw i fod yn lib. Ta beth, ymlaen a does dim lot i fynd. Ond di diwedd y daith felly hew? Dyma ni, dyma diwedd ein taith. Diolch yn fawr iawn am dod gyda fi heddi. O, diolch i ti, de hiw. Byddai ddim yn dod to. Ac ar ddiwedd ei daith, mae gan hiw y pobydd un surprise arall yn ei fag. O, diolch. Gan obeithio bydd brownie bonus points ychwanegol iddo, gan fod hyd y daith ddim wedi plesio pawb. Ia. Gyffredinol, swn i'n deud mai ymweliad a rhiadra oedd o'n hytrach na taith gerdded. Dwi wedi cael diwrnod lyflu. Yr unig beth bydden ni'n gweud yw drannu bod daith ddim yn hyrach. Y bwyd oedd hiw wedi mynd ymdrech o fanna, ond o ran y daith ei hun, dim byd fatha di wawio fi o ran y daith cerdded e. Pennod. Ie, cystadleuaeth gerdded yw hon wedi'r cwbl. A bydd hiw yn dal i wenu tybed wedi'r marcio.